Bankada governu iha Parlamentu Nasionál apoia despezu ne'ebé governu halo, tanba atu salva ema husi dezastres naturais. Asaun Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, KSJU, ne'ebé halo despezu ba komunidade iha Fomento 2 hetan krítika husi Prezidente Repúblika. Maibé deputadu husi bankada governu iha Parlamentu Nasionál apoia asaun SEATOU, tanba konsidera komunidade sira-ne'e hela iha área risku ba dezastre naturais, nune'e asaun SEATOU nian ne'e atu salva sira-nia vida. Ha'u hanoin Prezidente da Repúblika presiza apoiu ba buat ne'ebé di'ak. Se SEATOU halo ba di'ak ba povu tomak, ba nasaun ida ninia di'ak, ha'u hanoin señór Prezidente presiza apoiu. I depois, antes atuasaun ba inundasaun ne'ebé akontese, mas SEATOU fó uluk ona notifikasaun ba ita-nia sidadaun sira ne'ebé hela iha mota ninin. I balu iha espasu públiku, nune'e para ba bele salva sira husi dezastre ne'e. La'ós diskrimina ita-nia sidadaun sira atu hela iha kapitál Dili, i hakarak duni organiza ita-nia sidade Dili ho di'ak. Ha'u hakarak kontinua fó apoiu ba SEATOU nia servisu, ba nonu governu konstitusionál nia servisu, atu bele hadi'a hikas ita-nia sidade Dili. Tanba ha'u haree katak foin daudauk ita-nia SEATOU hasai ita-nia maluk sira ne'ebé mak iha Fomento 2, sira hela ne'e ameasadu tebetebes iha mota ibun. I ita haree iha vídeo ne'ebé mak sai barak, ha'u hanoin APC mós fó sai ona katak kuaze 60 e tal uma maka sai afetadu ba ita-nia maluk sira ne'ebé mak hela iha mota ninin. Prezidente Repúblika kestiona asaun despezu ne'ebé governu halo ba komunidade iha Fomento 2 tanba la rekompensa. Foin lalais ne'e governu liuhusi Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, hamutuk ho Ministériu Obras Públikas no Autoridade Munisípiu Dili, halo despezu ba uma kain 200 resin iha área Fomento 2, tanba konsidera hela iha área risku. Nune'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta kestiona despezu ne'ebé governu halo ba komunidade iha área refere, tanba seidauk halo indemnizasaun ba komunidade, maibé halo ona despezu, no mós envolve seguransa sira iha asaun despezu ne'e. Adriano Verdial, Marito da Costa, GMN.